Venes conmigo, Carmela. Vas a ver cosas más guapas que las que ves en la escuela. ¿Qué ya? Que l'añu más resaláu que nel mundu s'haya vistu, en un portal desbaratáu, nació'l mesmu Jesucristu. Ui, arrimaivos pa esti llau. ¿Veslu? Pos ya verdá, ¿eh? Cuídenlu los padres bien, ¿eh? Por si cai una xelada nesi pueblu de Belén. Ai, ai, esa mula va mordeyu. Y esi buei será puñón. Ai, madre, ¿ora qué será aquello? Los soldaos en procesión. Ui. Au irán. No, son los pastores, que al neñu vienen a adorar. Cantan como ruiseñores, castañuelas y tambores, y bailan a todo bailar. Ui, y como armen tan gran jaléu, van a asustar al neñín. Y el probi tan piquiñín, van a entamar lloriquéu. Bueno, pues aquí, polo que veo, toca cada unu lo que tien. Pues yo tocaré tamién, que el día San Xuan de la Mata, miércomeme pa una xiblata que toca requete bien. Y ya está. ¡Ai!